Imvukira zo mu ntara ya Gitega zarahuriye hamwe kw'igenekerezo rya 5 Ruhuma 2025 kugira ngo bifurizanye umwaka mushasha w'2026, bongere biginane. Ivyo biro bikaba vyabereye ku Mushasha mu nyubako y'ababikira bene Berenadeta, bitewe iteka n'imvukira zitandukanye z'iyo ntara ya Gitega hamwe n'umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD nk'umutumire w'iteka, abashingamateka n'abakenguzamateka hamwe n'abandi bubaha b'imvukira z'iyo ntara ya Gitega. Buramatari w'intara ya Gitega, Liboire Bigirimana, yarashimiye indongozi zaje kubatera iteka muri ivyo birori kugira ngo basangire umunezero, biginane, bongere bifurizanye umwaka mushasha w'2026. Yabifurije bose kugira umwaka mwiza no kururanirwa muri wo. Mu nkundire rero ahubwo ndabaramutse, ndabifurize umwaka mwiza w'2026. Uyu mwaka uzubabera umwaka wo gukunda igihugu, umwaka w'amagara meza, muze muwuronkemwo amasaka, amata, ubuki, maze agakarabo kanyu kaze kame kuzuye agafu n'utuvuta two kugakoza. Nagomba nsabe rero mu nkundire abamaze kuronka ico bihereza muduze ibirahuri, twifurizanye umwaka mwiza. Komeza hejuru. Murakoze cyane, banyakubahwa mwese, umwe umwe wese mu gateka Imana yamuhaye. Nagomba mu nkundire ndabamenyeshe ko uyu munsi wo kwifurizanya umwaka mwiza w'2026 ushitse tumaze amezi 7 n'umunsi 1 dushikirijwe amabanga yo kurongora intara ya Gitega, intara itakiri Gitega ya kera, ariko ari intara ya Gitega igizwe n'intara 4 za kera, arizo Gitega, Karusi, Muramvya na Mwaro. Intara iva ku kibira ca Bugarama ikagera kuri parike ya Ruvubu umucankuzo, igasubira ikava ku rubibe rwa Muyinga na Karusi vya kera, igakora kuri komine Rutovu ya kera, ku mpera ya komine Gishubi y'uno munsi. Murumva ko ari intara yiyaguye, bikumvikana ko ari akarere gakwiye kugira ngo gashobore gukorerwamwo imigambi minini minini yoramira abenegihugu mu ntumbero yo kubaka igihugu cifashe mu mwaka w'2040, aho twifuza yuko Burundi bwoba ari igihugu cifashe n'igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060. Yange bimaze kurangurwa mu mezi 7 amaze ashikirijwe amabanga, aho yamenyesheje ko mu kanya gato amaze arongoye iyo ntara bafadikanye n'abarongoye amakomine, ibikorwa bitari bike bimaze kurangurwa. Banyakubahwa mwese, umwe umwe wese mu gateka Imana yamuhaye, mu nkundire rero ndabamenyeshe ko dufise intumbero yo gukora uko dushoboye kugira ngo duteze imbere intara ya Gitega, ikaba ari n'umugwa mukuru wa politike w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. N'akanya keza rero kuri twebwe kubamenyesha ko mu kanya gato tumaze turongoye ino ntara dufatanije n'abarongozi b'amakomine, aribo ba musitanteri agize amakomine 9 y'intara ya Gitega, ibikorwa byo bitari bike bimaze kurangurwa, nabyo mu ncamake akaba ari ibi: mu ntumbero yo gusukura igisagara ca Gitega n'ibisagara biri mu makomine atandukanye, twarategetse ko abafise amazu akorerwamwo ibikorwa by'iterambere bitandukanye ari ku mugwa mukuru w'intara no mu makomine ko bategerezwa kuhasukura, bashireho amapave, amabuye canke bahanore kugira ngo hase neza. Abaciye aha mu gisagara bavyiboneye, abaciye Muramvya kandi nabone babonye yuko hari ikiriko kirakogwa kugira ngo ibisagara. Bishobore gusukurwa bise neza, kandi n'ahandi bitarashika twiyemeje yuko bizobandanya. Ni muri iyo ntumbero nyene hariko hashigwa ibikono vyo gutamwo imicafu mu bisagara vy'amakomine atandukanye nka Gitega, ikomine ya Shombo, ikomine ya Kiganda. Tukaba mbere tugomba ko n'ayandi makomine yobikora uko. Turiko kandi turaheraheza gusubiramwo ico bita réhabilitation mu Gifaransa, inyubakwa zingana 13 zari zarabaye umusaka, zikaba zirimwo ibiro bingana 68. Izo nyubakwa zikazotuma tuzoshobora kwakira ubuyobozi bw'intara 12, aribwo bita amadirection provinciale, buzoba buserukira ubushikiranganji butandukanye ngaha mu ntara ya Gitega. Ivyo bikorwa vyo gusubiramwo izo nzu biri ku musozo. Mu bijyanye no gukingira isi ndimwa, haramaze gucibwa imikobeko ingana uburebure bw'ibirometero 932.11 mu makomine atandukanye agize intara ya Gitega, mu ntumbero yo guterera kugira ngo umwimbu w'ibiterwa njabukamazi uduge. Haramaze guterwa ibiti 95,750 vy'ikawa, haraterwa n'ibiti vy'amavoka bingana 216,075. Mu gisata co korohereza uruja n'uruza rw'abantu n'ibintu, harubatswe ibiraro 52. Mu ntumbero yo kugira ngo tumenye neza ibyo abenegihugu bakeneye, aha harakomeye, ku igenekerezo rya 27 z'ukwezi kw'icenda umwaka uheze, twarateguye inama ku misozi yose igize intara ya Gitega, yahuje abavuka mutumba, baba abasanzwe bahaba canke bakorera ahandi, aho bicaye hamwe barumvikana imigambi nyamukuru boshira imbere kugira ngo bumve ko imitumba yabo yozamuka. Nico twise amacongrès, ama assemblée générale collinaire. Muri ico gikorwa, imigambi nyamukuru abenegihugu bashize imbere niyi: imitumba 264 ku 664, ni ukuvuga ibice 40%, iyo mitumba yose yasabwe yuko yoronswa amazi. Imitumba 77 ku 664 irasaba kuronswa amatara, ni ukuvuga ibice 12%. Imitumba 74, ni ukuvuga ibice 11%, yasabwe kubakirwa amabarabara y'imigenderanire. Imitumba 72, 10%, isaba kubakirwa amashure, maze imitumba 56, ni ukuvuga 8%, isaba kubakirwa amavuriro. Ico gikorwa rero, nk'uko mubibona, catumye tumenya neza na neza ivy'abenegihugu ku mitumba itandukanye basaba kuronswa, ari naco gituma twategetse ba musitanteri ko mu gihe bazoba bariko baratigira integuro z'ibikorwa bazokora buri mwaka ku buryo bwa komine, ico bita plan de travail annuel budgétisé canke PTBA mu kinyamazuru, ko izo nteguro zizotegerezwa gufatira kuri ivyo abenegihugu bumvikanye ko nk'imigambi nkoramutima ihanze imitumba itandukanye igize intara ya Gitega. Turifuza ko rero muri iyi myaka 5 igiye kuza ko Gitega yoba yahinduye isura. Ivyo bikazoboneka neza mu gihe ivyo abenegihugu basavye tuzoba twabikoreyeko. Ivyo rero tubishikirije nka bimwe vyakozwe, ariko hariho n'ibindi vyakozwe tutarinze kuvugira hano. Ni ukuvuga yuko mu mwaka uza, mwitegure, turiko durahimbaza umwaka mushasha w'2027, nitwashikayo inshallah, niko bakavuga, tuzoba twateguye ireresi nziza hamwe muvuga muti ibi vyarakozwe, ariko ibi tuvuze tubashikirije. Byarakozwe, ni ibintu mushobora kuja kwirabira. Banyakubahwa mwese, umwe umwe wese mu gateka Imana yamuhaye, turifuza kandi ko intara ya Gitega yohindura isura kugira ngo igende yisunga imbonakazoza. Ni muri iyo ntumbero dutegekanya imigambi itari mike izotuma intara izamuka, nayo mikuru mikuru akaba ari iyi: guteza imbere imitumba mu kubakorera ivyo basavye, dukurikije ya nama twababwira yaba itariki 27 z'ukwezi kw'icenda mu mwaka uheze; kubaka igisagara ca Gitega twisunze igicapo canke schéma directeur cerekana ishusho y'igisagara ryakozwe n'ubushikiranganje bujejwe inyubako; kuronsa amazi akwiye igisagara ca Gitega, kuko biboneka neza yuko ngaha mu gisagara hari ingorane ikomeye y'amazi; kuringaniza neza ibisagara mu makomine atandukanye; kubaka ibiro vy'intara n'inzu y'amanama mpuzamakungu, ico nita Centre International de Conférence de Gitega; kubandanya gutera ikawa n'amavoka ku murindi uri hejuru kugira intara iterere bimwe biboneka mu iterambere ry'igihugu; gutumira abavukantara gufata mu mugongo urwaruka rwimba ubutare kugira ngo umusaruro ube mwinshi, igihugu gishobore gushora ubutare bwinshi, na mwabujya tuzi yuko ngaha mu ntara ya Gitega hariho ubutare butariko. Aha twagomba butari buke bambe, aha twagomba kubacira agace yuko hariho abo tumaze kwegera kugira ngo bafate mu mugongo rujya rwaruka rwimba ubutare bahurikiye mu makoperative, kugira bafashe kwimba, kuko uno munsi bariko bakoresha amasuka, ibipawa n'ibindi. Turagomba yuko umwe wese muri twebwe ababishoboye twoterera tukaronka nk'imashine kugira baze barimba ivu ryinshi. Ivu ryinshi ni matière première kugira ngo duca dukuramwo ubutare bwinshi. Dushimira mbere n'abamaze gukora ico gikorwa, yuko hari miliyoni 30 zimaze gutangwa kugira ngo dufate mu mugongo urwo rwaruka. Rero turahamagariye abavukantara, abagwizatunga, yuko ejo tukabikorako, tubasaba yuko bodusahiriza kugira dufate mu mugongo urwo rwaruka, bovyumva yuko tubikora kugira ngo Gitega ishobore kwerekana ico imaze mu butunzi bw'igihugu. Turategekanya kandi kugwiza ibibuga vy'inkino vya kijambere. Aha turazi atagukekeranya ko nyene iteka umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi yiteguriye kudufasha muri ico gikorwa, kuko na kare yari asanzwe abidufasha. Tuzofasha kandi kukwegera abagwizatunga kugira ngo baze gukorera imigambi yabo hano mu ntara ya Gitega, kugira ngo turabe intara ya Gitega yuko yo kwisununura. Turagomba kandi yuko tuzotegura neza ibibanza ndangakaranga kugira ngo dukwegere ba mukerarugendo. Aha turatanga uburorero nk'ikibanza gishinguwemwo abamikazi hariya Impotsa mu Rusaka, gutunganya neza ikibanza bagandaguriyemwo Bihome yiguze umwami hariya Ikiganda, ivyibare vy'abami, ikibanza kirimwo amashuha muri komine ya kera ya Giheta, uno musi akaba ari Gitega, ikibanza ndangakaranga co mu Gishora, agasumo ka Mwaro mu nama za Mugera n'ahandi. Kugira ngo rero turamire abenegihugu b'intara ya Gitega, turasaba mwese banyakubahwa mwaje kudufata mu mugongo, eka mbere n'abataje, kuduterera amaboko, uburyo n'ivyiyumviro, kugira ngo umwe umwe wese azogira ico yiyaga yakoreye intara ya Gitega. Nanone uyu mwaka witiriwe umwaka wo gukunda igihugu, turifuza ko naho Igitega uyu mwaka wokwitwa umwaka wo gukunda intara ya Gitega. Banyakubahwa mwese, umwe umwe wese mu gateka Imana yamuhaye, nagomba mfate kano kanya shimire mwebwe mwese mwashitse ngaha kudutera agateka muri bino birori. By'umwihariko turashimiye nyene iteka umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD. Abantu ntibace bavuga ngo uratanguye. Oya, ndababwira igituma, muntege amatwi neza. Nomwita yuko ari nk'umu pionnier mu batanguye Gitega nk'umugwa mukuru wa politiki ugira akanovera. Mwibuke ko ari we yaduganye Inama Nkenguzamateka i Gitega, yarakoze ibikorwa by'iterambere bitandukanye muri ino ntara, nko kuturonsa umusezero ugezweho kuri stade Ingoma. Akabijya yaratweretse ko atwara intara ya Gitega mu mutima wiwe, mu kuba mu ndongozi nkuru yemeye kuza kuba i Gitega, mbere agashima kuyibera kure y'igisagara kugira ngo aheshe agaciro aho yashinze urusago. Mwese murazi yuko ari hariya ku Mugoboka. Nagomba ndabasabe mbere nyeniteka, mubidukundiye muze gufata akanya namwebwe mutuyagire. Birakenewe yuko ibi ndiko ndavuga ntibace basimba ngo urumva, mwebwe nyene muvyivugire, kandi ndazi yuko tuza kubungukirako ibitari bike. Turashimiye kandi namwebwe mwese mwaje kudushigikira, muragahora mutyo. Dushimire kandi n'abadufashe mu mugongo mu bijyanye n'uburyo kugira ngo urubanza rukoreke. Mu nkundire, hariho umu honorable yitwa Generose Ngendanganya, yaraduterereye byiza cyane, uwitwa Gerard Batazira Shejeha, uwitwa Claude Nikondeha, abashinga amateka batowe muri ino ntara n'abakenguza amateka, uwitwa Bonaventure Ngengetereze Aimable, uwitwa Merance Buregeya, abitwa ba Arthur, hariho Musenyeri Kimararungu, hariho abitwa ba Bosco Ndayisenga n'abandi benshi, n'abandi benshi badufashe mu mugongo. Iyo umuntu yagufashe mu mugongo biraryoha uri kuramuvuga, kuko hariho n'abavuga ati: "Erega uramvuga." Nakone kajayo. Abandi rero turabashimiye. Turashimiye na diyoseze ya Gitega yaduhaye n'umutima wugurutse kino kibanza, kuko mu ntunganya twari twagomvye yuko bibera ahandi, dusanga muri Gitega nta kibanza na kimwe atari stade cokwigwamwo abantu nk'aba. Jewe nababwiye nti mwubaka ndabyiyitirira. Naciye mvuga nti jewe ndafise hariya kwa Musenyeri, hariya ku Mushashi. None nyenicubahiro umukuru wa diyoseze, by'imvamutima turabashimiye kuri kino kibanza ciza. Murabona noneho yuko cahezagiwe no kuronka abubahwa nk'aba bose. Mwumve yuko tubashimiye. Banyakubahwa mwese, umwe umwe wese mu gateka Imana yamuhaye. Mu kurangiza nagomba ndabashikirize runo rukanywa. Ndazi yuko mu kanya baza kuvuga bati kavuye ibunyongera canke kavuye kwa Ribakare. Eka data, ako mwaje mwikoreye mwese murakazi, ni mwe mwakiguriye. Inzoga nk'izi zisa n'izo guca ku mazi, ntayisubira inyuma canke ngo isigare. Ntimuze rero gufata amajambo muvuga ngo kavuye ibunyongera, bakazana kose. None rero mutunywere, mutunywere, kanatsinda ni mwebwe mwagwitekereye. Turunywe ariko twibuka ko hari abahava bafata mu kanya urugendo, ntitugire uko inyota igize, na cane cane ko ejo ari imirimo. Na kare bavuga ngo inda ntibahomora, kandi mu Kirundi bavuga bati inda n'imbwa, naho woyiha ntishima, iguma ikwaka. Rero turabigira tuzi yuko ejo ari akazi. Nkaba rero ndangije mvuga nti tugire umwaka mwiza twese, kandi uzobabere umwaka w'akanyamuneza n'iterambere mu gihugu cacu. Nkaba ndangije mvuga nti Imana iduhezagire twese. Murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa, atagusondeka. Dusaba buri wese muri ngaha mukomere amashyi menshi. Menshi kuko akoze rero mwumvise ko yahaye n'akanya yahaye yasabye ko nyine. Ivyo birori rero bikaba vyari vyatewe iteka n'abaririmbyi batandukanye, aha twovuga nk'umugwi Renox Land Band hamwe n'umuririmbyi Fernando bari bahishikiye.